Wa aftal mutaakhiruna minal ashabi idza lam yantazim amru baitil mali. Neufatwa oleh mutaakhirun pada ashab, idza lam yantazim amru baitil mali. Nyan idza nyan muta'allaq bak nyang ka geuboh. Muta'allaq ka geuboh. Bangon geufatwa. Hana muphom lom geufatwa. Neufatwa oleh mutaakhirun. Pangon geufatwa dengan taurisi zawil arham, dengan bri pusaka keu zawil arham, idza lam yantazim. Apabila hana teraturlah urusan Baitul Mal. Ya, ban. Neufatwa oleh mutaakhirun dengan taurisi. Pangon geufatwa dengan bri pusaka keu zawil arham, hai meunyoe si maté hana waréh bunoe. Bri pusaka keu zawil arham, artinya hanjeuet jok keu Baitul Mal. Suah jok keu zawil arham, meunyoe Baitul Mal hana beréh. Apabila hana teraturlah urusan Baitul Mal. Ya, ban oleh mutaakhirun. Oleh Muzani mutlak. Oleh Muzani mutlak, hana kait. Jok keu zawil arham hana kait apabila hana beréh Baitul Mal. Sama dengan oleh Muzani cit total hanjeuet keu Baitul Mal, hanjeuet jok keu Baitul Mal. Hana kalon peue beréh, peue hana beréh Baitul Mal nyan, hana kalon. Langsung meunyoe sidroe maté hana waréh, jok keu zawil arham. Nyan oleh Muzani dan Ibnu Suraid. Ha, ban. Oleh mutaakhirun, meunyoe hana beréh Baitul Mal, bak tajok keu zawil arham. Meunyoe beréh Baitul Mal, jok keu Baitul Mal. Nyan lé mutaakhirun. Ka, nyoe po tra nyoe. Ya. Makna asal mazhab, nyan manqul mazhab. Ya. Makna mazhab kan ma dhahaba Syafi'i wa ashabu. Termasuk dalam ashabu Muzani dan Ibnu Suraid. Berarti Muzani, Ibnu Suraid ini mukhalafah dengan asal mazhab. Nyan lagèe jih, lagèe Ahlussunnah wal Jamaah. Lagèe Ahlussunnah wal Jamaah. Ma alaihi ana wa ashabi. Nyan ban. Peukara nyang ada peukara nyan lôn keu Nabi dan ada peukara nyan sahabat lôn. Teuntèe. Nyang hana lôn kheun lôn, lôn kheun sahabat lôn. Meunyoe ka lôn kheun lôn, hana saboh lé keu lé sahabat. Nyan meukleh-meukleh jat nyan. Nyang lôn kheun lôn nyan Ahlussunnah, nyang kheun lé sahabat lôn nyan Ahlussunnah. Nyang lôn peubuet lôn nyan Ahlussunnah, nyang hana lôn peubuet lôn geupeubuet lé sahabat lôn nyan Ahlussunnah. Meunan makna jih. Jadi, tabak meunyoe ka lheueh lôn peubuet Nabi, nyan ata lôn. Jadi, ma ana alaihi ashabi, ana wa ashabi meunan makna jih. Meunan cit sinoe jih. Ha, bah. Jadi, meunyoe tapeugah mazhab Syafi'i, mazhab Syafi'i teuh hukum-hukum yang berjalan oleh Syafi'i dan sahabatnya. Artinya, nyang neupeugah lé Syafi'i atau nyang hana neupeugah lé Syafi'i neupeugah oleh sahabat. Meunan makna jih. Ya, ka. Jadi asal mazhab nyang khilaf Muzani, coba perhatikan. Nyang neupeugah lé Muzani dan mutaakhirun apa nyang geupeugah? Mempertempatkan asal mazhab. Kon khilaf dengan asal mazhab, tapi mempertempatkan asal mazhab. Oleh asal mazhab hana jok keu zawil arham, jok keu Baitul Mal. Jok keu zawil arham, kheun Muzani mutlak lagèe asal mazhab. Hana kalon kiban keuadaan Baitul Mal. Kheun mutaakhirin suah kayét. Asal mazhab nyan suah kayét. Jok keu zawil arham, Nyang teuseubut asal mazhab jeuet raham apabila hana beureh Baitul Mal. Jadi nyang khilaf Muzani ngon Mutaakhirin untuk bak mempertempatkan asal mazhab. Nah, coba perhatikan. Tauris kepada zawil arham, maka hana sah seuniat asal mazhab la yurasu. Sebab dalam data asal mazhab, nyan mazhab nyan terbenar kepada maqalah Muzani. Jadi, meunyoe di ateueh geudakwa mazhab la yurasu zul arham. Nyan kata-kata mazhab kan termasuk maqalah Muzani. Tidak, watée geukheun mazhab. Termasuk maqalah Muzani. Termasuk maqalah Muzani. Tapi nyang nyoe hana termasuk kon nyan. Ya, maka jih menentang haba Imam Nawawi, kheun aslul mazhabi annahu la yurasu, yang memang di sinan ditamong bak mazhab nyan, bukan maqalah Muzani, sedangkan maqalah Muzani ukeue bahwa, Nyan mantong, nyan mantong neulawan ata lôn peugah bunoe. Watée geukheun Ahlussunnah dua macam. Ata neukheun Nabi dan ata neukheun oleh sahabat Nabi. Artinya, ata hana neukheun lé Nabi, tapi atanya na neukheun lé sahabat Nabi. Nyan Ahlussunnah. Ka. Mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i. Na langsung pendapat droe Imam Syafi'i, na pendapat Imam Syafi'i secara mutlak geupertanggungkan oleh sahabatnya. Apa maksud beliau? Le pendapat-pendapat Syafi'i yang secara mutlak geupertanggungkan oleh sahabat. Apa maksud Imam Syafi'i-nya? Ke mana tujuannya? Cukup le lagée nyan. Ya. Jadi nyoe asal mazhab nyang neukheun lé Imam Syafi'i hana jok keu zawil arham, tapi jok keu Baitul Mal. Titik. Titik haba Syafi'i. Ke mana tujuannya? Secara mutlak atau na kait? Inilah yang khilaf. Khilaf ashabnya. Nah, ban. Khilaf ashabnya. Kheun Muzani dan Ibnu Surid. Kheun Imam Syafi'i. Hana jok keu zawil arham ata tinggai nyan. Jok keu Baitul Mal, mutlak. Mutlak. Hana kait dengan apabila lam yantazim. Hana kait jok keu zawil arham apabila hana terus Baitul Mal. Nah, kheun mutaakhirin, jok keu zawil arham apabila hana beureh Baitul Mal. Meunyoe beureh Baitul Mal, jok keu Baitul Mal. Nyoe untuk pendapat haba Imam Syafi'i. Ya. Ragi takbir fa aslul madhabi. Meunyoe taartikan asal mazhab inoe deungon mangkul mazhab. Sebab na mangkul daripada mazhab kon meunan. Ya, maka kadang meudeh bék geutakbir deungon aslul mazhab. Kiban cit? Mangkul deungon mazhab, karena meunyoe geukheun mangkul mazhab, maqalal Muzani mangkul mazhab cit. Sama dengan mangkul mazhab nyang ka lheueh geupeugah menentang ngon mangkul mazhab nyang seuboh ukeue. Jinoe ci neupike bék menentang. Ci neupike bék menentang. Bék tapike beumeunentang. Ci, beujeuet, beujeuet na, beujeuet na. Ci neupike bék meunentang. Bék neupike beumeunentang sahabat ngon Nabi. Nyan ci pike. Nyan ban. Ci tapike Imam Syafi'i dengan murid-muridnya bék tapeupake. Nyan ci pike. Ya. Jangankan antara Imam Syafi'i ngon sahabatnya, antara ulama-ulama secara lahir sang-sang beda, ci tapike ata nyan bék tapeubeda. Nyang meunan lé. Ya. Menentang antara Syafi'i ngon Ashab. Nyang hana muphom abi, takbir Nawawi gitu kan. Keubeukan nyan ampôn man. Ya. Nyoe lé Muzani, nyan ban. Bunoe lé asal mazhab la yuwarrasu. Hana dibi pusaka keu zawil arham. Bak hana waréh meusidroe pih. Bak surah keudua, na waréh hana pih harta, harta nyang tinggai, hat juga hana jok lé keu waréh nyang kana. Artinya, bandua boh masalah lé asal mazhab, jok harta keu baitil mal pusaka. Ya. Kheun Muzani dan Ibnu Sarid, deungon jok keu zawil arham bak surah peutama, lé asal mazhab jok baitil mal, lé Muzani jok keu zawil arham. Meunan surah keudua. Walam yaqula, hana geukheun oleh keduanya, Muzani dan Ibnu Surid, bak jok keu zawil arham hana geukheun apabila hana beureh baitil mal. Ka meunan? Adak beureh baitil mal pih jok, teutap jok keu zawil arham. Ka. Keumudian lé mutaakhirin, ya, jok keu zawil arham apabila hana beureh baitil mal, di mutaakhirin. Apabila beureh baitil mal, jok keu baitil mal, nyoe keu mutaakhirin. Keumudian oleh Muzani bunoe sang-sang. Sang-sang taeu meulawan ngon asal mazhab. Lé Muzani dan Ibnu Surid. Lé asal mazhab jok keu baitil mal. Lé Muzani jok keu zawil arham. Nyan, bak. Berarti kheun Muzani dan kheun Ibnu Surid, nyoe na lôn teumé lam kitab laén, nyoe pada martabat kaul mukharrat. Nyoe lôn teumé lam kitab laén. Bak martabat kaul mukharrat. Ya, ban. Jadi, meunyoe bak martabat kaul mukharrat, cit ka meulawan ngon mazhab, meulawan ngon nas. Ya, ban. Bak martabat kaul mukharrat. Nah, nyan na lôn teumé lam kitab laén. Göt. Peundapat leumoh lam mazhab Syafi'i. Geukheun mazhab cit, meunoe jih. Leumoh dum na. Meunyoe khilaf antara ulama lam mazhab Syafi'i, nyan hana jeuet kheun khilaf Syafi'i. Artinya, nyan khilaf ulama lam mazhab. Nah, khilaf antara ulama lam mazhab Syafi'i. Nyan tuha takheun khilaf ulama lam mazhab Syafi'i. Khilaf yang berada dalam mazhab. Artinya khilaf-khilaf ulama nyang na lam mazhab. Jeuet langsong takheun nyan mazhab Syafi'i, di ulôn tuha han jeuet. Ya, Ya. Ta'rif mazhab, Abi. Ya. Ta'rif mazhab, ma dhahaba Syafi'i wa ashabu. Kan, pendapat Syafi'i dan ashab. Pendapat, dia kheun, pendapat ashab hana geukait, rajih ataupun Nyoe kon nyan, marjuh. Kon nyan, nyang tapeugah kon nyan. Nyan mazhab lam Minhaj istilah Nawawi. Kan, kan, kan. Nyan mazhab istilah untuk nyan khilaf tariq. Kon nyan, Abi. Kiban? Kon mazhab nyan maksud. Ha, khilaf apa? Mazhab, dikheun mazhab Syafi'i. Ha. Makna jih pendapat Imam Syafi'i dan sahabat Syafi'i. Ya. Kon mazhab khilaf tariq, kon istilah Nawawi nyang na dalam Matan Minhaj. Ya. Tapi nyang peureulée peugah inoe makna mazhab, makna secara umum, artinya pendapat imam dan pendapat ashab yang memang hana geukait pendapat nyan rajih ataupun marjuh. Oh, nyan nyang kheun mazhab. Ya, nyang kheun mazhab. Nyang kheun mazhab, ma zahaba Syafi'i wa ashabu. Ilaihi Syafi'i wa ashabu minal ahkami. Nyan nyang kheun deungon mazhab. Hana kait rajih ataupun marjuh. Ah, yang penting nyan kon mazhab istilah. Memang mazhab-mazhab. Ah, ka. Pendapat ulama lam mazhab Syafi'i. Ka. Pendapat ulama lam mazhab Syafi'i, le beda antara ulama-ulama. Jeuet takheun nyan mazhab Syafi'i, hanjeuet. Hanjeuet takheun nyan mazhab Syafi'i. Sabab hana geukait ma nyan keu rajih ataupun marjuh, sehingga adak pih marjuh mazhab cit kheun nyan. Nyang hanjeuet takheun mazhab Syafi'i. Dan watée geukheun Syafi'i, kon pendapat Syafi'i. Sabab Syafi'i nyan kan bukan pakai yang nisbah, dibangsakan kepada Syafi'i. Artinya, kon mesti pendapat. Hanjeuet takheun mazhab Imam Syafi'i. Bukan, lôn peujeulaih lom. Hanjeuet takheun mazhab Imam Syafi'i. Meunyoe mazhab Al-Syafi'i jeuet. Deungon tamakna mazhab orang dalam mazhab Syafi'i. Jeuet. Nyang keujeuet lôn peugah pendapat Imam Ghazali, pendapat Imam Haramain, yang banyak perbedaan antara keduanya. Apakah kedua-duanya rot Imam Ghazali takheun mazhab Syafi'i, rot Imam Haramain juga takheun mazhab Syafi'i? Satu. Yang kedua, muqabil sahih pakri? Jeuet takheun mazhab Syafi'i? Yang muqabil nas yang lebih memang fasid muqabil nas. Jeuet takheun mazhab Syafi'i? Ya, aman. Bèk lé takheun mazhab Syafi'i muqabil nas, meukaul Syafi'i nyang geubri kheun. Muqabil nas. Bèk lé secara mutlak takheun nyan mazhab Syafi'i, meukaul Syafi'i nyang geubri kheun. Tapi pendapat ashab nyoe ata diistikhraj daripada kaedah imam, Abi. Hai, nyan keuh. Jadi, bak suet kaedah imam hinan keuh berbeda-beda mafhum. Jadi, nyang leubeh jeulaih takheun meunoe mantong lé jih. Nyan pendapat ulama lam mazhab Syafi'i. Disebut, neukalon, kalon, kaul Syafi'iyah. Ka meulheueh kheun? Syafi'iyah peue makna? Ulama lam mazhab Syafi'i. Jadi, beujeulaih jih. Jadi, beumeuri toh nyang memang atra droe Imam Syafi'i, toh nyang memang atra ulama-ulama lam mazhab Syafi'i. Meunan, beujeulaih. Ya, karena pendapat ulama lam mazhab beda-beda. Sehingga geukheun lam kitab berkata Syafi'iyah. Ulama-ulama lam mazhab Syafi'i nyan beda. Geupeujeulaih. Ha. Ka. Meunan nyoe kheun Ibnu Suraid. Nyoe na lôn teumé bidang nyoe, bidang ureuëng meuninggai hana waréh, jok keu zawil arham, walau baitul mal göt. Ka meunan? Sabab hana geukalon, jok keu zawil arham, hana geukalon bak hana göt. Walau baitul mal göt, teutap jok keu zawil arham. Nyoe na lôn kalon nyoe muqabil nas. Ya, ghairi zaujain. Bak jok pulang ka tinggai. Bak rat. Bak kheun Ibnu Surid, nah. Kheun Ibnu Surid deungon rat, kan? Betul? Sidroe si maté tinggai mai. Aneuk inong. Tinggai peurumoh. Ma seupeuenam. Aneuk inong seupeuerdua. Peurumoh seupeulapan. Sabab na aneuk. Seupeuenam, seupeuerdua, seupeulapan. Padum sama salah? 24. Ya, tajam. 24. Tawafuk. Ya, tawafuk nah. 24. 24. Keu mak peuet. Ha, 24 bagi nam. Peuet. Keu aneuk inong 12. Ka padum? 16. Keu peurumoh lhèe. 16, 19. Bunoe dasar 24, habéh 19, tinggai limong. Ini yang sisa, ma baqiya. Jok lom keu mak dan keu aneuk inong, hana jok lé keu peurumoh. Nyan ghairi zaujaini. Nah. Oh. Birraddi ai bi ay yuradda ala ahli fardhi ghaira zaujaini ma fadala an furudihim ai muqaddaratihim bidzaujaini. Pangon neufatwa lé mutakhirun nyang apabila hana terurus urusan baitul mal deungon rad. Ata nyang tinggai. Ata tinggai bak na waréh hana bri ata na tinggai deungon rad. Artinya bi ayyuradda dikembalikan, artinya diberi kembali ateueh ahli furud, ureuëng nyang cok kadar, selain suami isteri, akan peue diberi kembali akan ma yang sisa, yang sisa yang mana dari kadar-kadar mereka ahli furud. Kadar mereka bersama suami isteri, kadar mereka watée bagi phon. Watée bagi phon roh lakoe atau roh peurumoh. Nyang tinggai bagi kali kedua, hana roh lé lakoe. Hana roh lé peurumoh. Ya, bah. Ha? Rad nyan bagi kedua, ata nyang tinggai. Peue pertanyaan meunoe? Ah, pakon keu peurumoh hana rad lé. Rad ata nyang tinggai atas nama karabat. Tajok lom ata nyang tinggai nyan atas nama karabat, keu lé atas nama pusaka. Ya, atas nama pusaka ka lheueh. Ah, nyang tinggai nyoe keu lé atas nama pusaka, atas nama karabat. Ah, jadi peurumoh kon karabat. Ya. Bin nisbati, pangon rad. Kiban cara tajok lom ata nyang tinggai keu ahli furud, ya, keu ureuëng nyang cok kadar. Deungon nisbah, deungon dibanding. Nisbati, nisbati sahamin, sahami ma yuraddu alaihi. Deungon dibanding bahagian orang-orang yang diberi kembali atasnya orang. Artinya, dengan tabanding bahagian nyang ka lheueh cok awai. Bahagian ureuëng nyang akan taneujok lom, yuraddu. Ha, yuraddu kan bukan? Bukan. Yang akan diberi lagi. Nah, bak ureuëng-ureuëng nyang akan taneujok lom keu ureuëng nyan, dum na sapoe tajok, nyan tabanding bahagian nyang ka lheueh cok awai. Ya. Kiban? Kiban? Tabandeng peue tabang, meunyoe namanya bandeng, teutap ngon peur jih. Ngon peur. Meunyoe namanya bandeng, teutap ngon peur. Ya, ban. Meunyoe namanya nisbah bandeng, teutap ngon peur jih. Ya, kon tapeusaban. Meunyoe tapeusaban, misli ju. Ngon umpama awai ju. Ngon misli. Ya, bah, toh contoh. Fafi bintin wa ummin wa zaujin. Pada sidroe aneuk inong dan pada mak. Maka pada sidroe aneuk inong, bintin. Nyan tuah kheun sidroe, sabab aneuk jeuet ramé. Teuma nyoe keubeutulan nyang na sidroe. Pada sidroe aneuk inong dan pada mak, nyan hana tuah kheun sidroe mak. Sabab sidroe ureueng han jeuet na ramé mak jih. Ka, dan pada lakoe. Nah, ka. Yabqa. Yabqa ba'da ikhraji furudihim sahmun min 12. Tinggailah sesudah mengeluarkan bahagian-bahagian mereka, lheueh tajok keu aneuk inong, keu mak, keu lakoe, sahmun, tinggallah satu. Sahmun. Tinggal satu dari dasar 12. Karena asal masalah 12. Aneuk inong seuperdua. Mak seupernam. Lakoe seupeurpeuet. Ha, sabab na aneuk, lakoe seupeurpeuet. Ha, nam ngon peuet. Nyan ban. Nam ngon peuet. Teuwafok na ni. Ha. 12. Hai nam bagi dua lhèe. Lhèe kali peuet, atau tabagi peuet, peuet bagi dua, dua, dua kali nam. Nyan ban. Teuwafok. Dasar 12. 12 keu aneuk inong seuperdua, nam. Keu mak seupeurnam, dua, ka lapan. Keu lakoe seupeurpeuet dari 12, lhèe. Berarti 11. Ha, 11. Berarti nyang keu tinggai sahmun, tinggai sineuk. Ya. Tinggai sineuk. Nyang keu sineuk nyan, nyang tajok lom, tarat, keu soe? Keu aneuk inong dan keu mak. Keu lakoe hana lé. Ya, mak. Toh sahmun nyan, nyang tabadai mantong. Toh sahmun nyan. Salasatu arba'ihi li binti. Oh, kon tabadai, tabeurmula ju. Beurmula. Lhèe peurpeuetnya satu. Salasatu arba'ihi, beurmula lhèe peurpeuetnya satu. Itu sabit bagi aneuk inong. Wa rubu'uhu, beurmula seupeurpeuetnya satu. Itu sabit bagi mak. Artinya, sineuk nyang tinggai bagi peuet. Nyang meunan. Sineuk nyang tinggai bagi peuet. Lhèe peurpeuet dari sineuk nyan keu aneuk inong. Seupeurpeuet dari sineuk nyan keu mak. Keu jeuet keu meunan. Tabandeng bahagian nyang ka lheueh na awai. Nisbah bunoe. Ya, mak. Lianna sahamahuma samaniyatun. Karena bahagian keduanya, mak dan aneuk inong itu lapan. Ata nyang kana? Ata nyang kana bunoe, lapan. Lapan dari 12 bunoe. Keu aneuk inong seuperdua dari 12, nam. Keu mak seupeurnam dari 12, dua. Berarti aneuk inong nam dari 12 bunoe, keu mak dua, jumlah lapan. Lah? Ya, mak. Karena bahagian keduanya, mak dan inong itu lapan. Atra awai. Toh lapan. Salasatu arba'i, lhée peureupeutnya dari lapan bagi aneuk inong, atra awai, atra awai. Wa rubu'uha, dan sepeureupeutnya dari lapan bagi mak, atra awai. Jadi atra awai lé aneuk inong nam ijok. Lima, dua. Kan jumlah lapan? Ya, lapan. Man, dua dari lapan, kan nyan sepeureupeut. Berarti atra awai lé mak sepeureupeut dari lapan. Tinggai lhée peureupeut keu aneuk inong. Atra tinggai sineuk, suah bagi lagée nyan cit. Nyan ban nisbah. Sineuk, sineuk suah bagi peuet cit. Lhée peureupeut dari sineuk keu aneuk inong, sepeureupeut dari sineuk nyan keu mak. Dah, meunyoe meubagi ka, hanjeuet bicah. Sabab ai tamita pemicah tu. Meunyoe bagi hanjeuet bicah je. Nyoe keuh poh that tamita ureuëng cara bagi. Nyang pada ujong jih lakée meu'ah hana pemicah beuh. Lakée meu'ah hana pemicah beuh. Oh, tajumlah 60 juta kok nyang bah hana pemicah gob. Ya, empat. Jadi oleh karena lam bab faraid asai bicah tak sahih, asai bicah tak sahih. Mita cara oh bagi bék lé bicah. Ya, mana? Kiban? Meunyoe tabagi lagée awai. Kiban tabagi lagée awai? Tabagi lagée awai kiban? Lagée nyang ka lheueh geucok awai. Nyoe ka lagée nyan. Nyoe tabagi lagée geucok awai keuh. Hah? Kiban? Han tinggai lé. Nyang keujeuet tayue bagi bak ureuëng jeuem bagi bék tinggai lé. Nyoe keuh fatasihu. Fatasihul mas'alatu min thamaniyatin wa arba'in. Maka sahihlah ini masalah daripada 48, 80. Daripada 48. Ha. Geupeusahih masalah. Kiban makna geupeusahih? Geupeurayeuk angka, oh tabagi enteuk bék bicah lé. Nah, baru sahih. Nah, sahihlah ini masalah daripada 48. Wa turja'u, dan dikembalikan akan ia 48 dengan ringkas, dengan peubuet, ho kembali kepada 16. Ya, ka. Titik ilée. Bunoe asal masalah 12. Contoh tinggai si maté, tinggai aneuk inong, tinggai mak, tinggai lakoe. Asal masalah 12. 12 keu aneuk inong. Dua, pane dua. Keu aneuk inong nam, seuperdua. Keu mak dua, sabab seupernam. Keu lakoe lhée, seupeureupeuet. Nah, ka. Tinggai sineuk. Ata sineuk nyan tajok lom keu aneuk inong, keu mak, keu lakoe hana lé. Nyan bak tajok ata sineuk nyoe bicah. Hai sineuk tabagi peuet, nyang meunan na bicah kheun. Han bulat lé tabagi. Jadi peureulée tasahih masalah. Nak bék bicah watée tabagi. Nyan ban. Geutasahih masalah lah. Jeuet keu 48. Kiban tatasahih. Atra bicah nyan takali ngon asal masalah. Sineuk bunoe tabagi peuet, seupeureupeuet ngon lhée peureupeuet. Peuet nyan, seupeureupeuet, lhée peureupeuet nyan tacok. Peue ikheun? Penyebut. Ya, penyebut ikheun. Kali lam asal masalah. Peuet nyan kali lam asal Lasa masalah. Kali dan 12. Jadilah 48. Ya, apa? Peuet nyan. Sineuk nyan bagi peuet. Keu aneuk inong lhèe peuet. Keu mak seupeuet. Peuet nyan, peuet nyang peunyebut nyan. Kali ngon 12, nggak sama salah. Peuet kali 12. Jadi jeuet 48. Ka. Buka. 48. Ka? Jok keu lakoe lé. 48 jok keu lakoe lé. Lakoe padum meunoe? Seupeuet. Lhèe meunoe. Asal bahagian nyang kana. Bahagian nyang ka geucok awai, ilakoe lhèe. Kali ngon alat tapeurayeuk asal masalah. Alat ngon tapeurayeuk asal masalah bunoe peuet ka? Peuet. Berarti lhèe kali peuet, 12. Berarti keu lakoe jinoe 12. Keu lakoe jinoe 12. 48. Kureueng 12. Kureueng nyan lé. 48 kureueng 12 padum tinggai? Lhèe nam. Lhèe nam bunoe aneuk inong? Nam. Nam kali peuet. 24. 24. Keu aneuk inong. Keu mak bunoe? Dua. Dua kali peuet? 12. 12 keu mak. Kana? Dua kali peuet. Ka abéh? Abéh? Abéh. Ka abéh? Nyan kalon, na tinggai lom. Ya, empat. Apa? Alai ka abéh. Ya. Sebenarnya meunyoe tanyoe sibeuna peue-peue jih. Beuna peue-peue. Ya, mam. Ka, ukeue lanjutan ceurita nyoe. Ya, nyoe turja'un dibalikan akan ya 48 ngon ringkas kepada 16. Artinya nyoe peubeuet 16. Lizauji sabé bagi lakoe itu peuet dari 16. Sabé bagi aneuk inong itu sikureueng. Peuet tambah sikureueng, 13. Sabé bagi mak itu, lhèe, 16. Ka. Bunoe, dari bahagian rayeuk dari 48 keu lakoe, 12. Keu lakoe 12. Keu mak, lapan. Keu aneuk inong, 24. 12, lapan, 24. 12, lapan, 24. Lôn ulang lom. Na bèk tuwoe. 12, lapan, 24. Ban lhèe jih nyan tamita saboh angka nyang jeuet tabagi ban lhèe. Simita that. 12, lapan, 24. Simita saboh angka beujeuet tabagi ban lhèe. Lakèe pinjam bak jin ju siat. Hah? 12 hana jeuet tabagi lapan. Hana jeuet tabagi lapan. Hah? Betul lah? Tinggai nyang peuet. Hana tinggai lé, keucuali salah kali bunoe. Ulang lom. Oh, ka ulang lom. Hah? Dari dasar masalah 12 dari phôn. 12 nyan tapeuék keu 48. Kita bak satu bunoe tapeucah, teupeureupeue, 48. Dari 48 nyan keu lakoe 12. Sabab ata awai lhèe. Sabab untuk nak bagah tateumé padum jicok jinoe. Bahagian awai, bahagian cok awai takali ngon alat peurayeuk masalah jinoe. Alat peurayeuk masalah jinoe peuet. Bahagian awai lakoe lhèe, ha, lhèe kali peuet, 12. Ka lheueh? Koh ilèe. Meunyoe hana takoh meukeurabèe teuk. Koh ilèe. Peuet lapan koh 12. Padum tinggai? Lhèe nam. Dari lhèe nam, ya. Dari lhèe nam nyan keu mak lapan. Bunoe dua, lapan. Padum tinggai? Lhèe nam takoh, takoh lapan. Tinggai 28. Keu aneuk inong bunoe padum? Nam. Nam kali peuet, 24. Habéh. Ha, nyan na salah. Ulang lom, na bèk salah. Ha? Kiban? Payah rai lé. Nyan baru? Buci ni ikhtisar droeneuh. Si. Kok bèk lé, bèk lé ikhtisar, bèk lé ikhtisar. Sabab ikhtisar nyoe mandum. Bèk lé ikhtisar. Lagèe dasar. Ci. Keu lakoe dari lhèe jeuet keu 12. Ka. Aneuk inong dari nam kali peuet jeuet keu 24. Ka. Kon, kon, salah, salah. Nyan tanda ureueng droe meusidroe hana jeuet matematik. Meusidroe hana jeuet matematik. Nah, bah. Ulang dari phon. Nyan mandum na peusalah talông. 48. Keu lakoe 12. Koh tinggai lhèe nam. Keu mak lapan. Keu aneuk inong dua peuet. Keu aneuk inong lhèe per peuet kali lhèe. Keu aneuk inong lhèe per peuet kali lhèe. Nyang balek. Keu aneuk inong lhèe per peuet, keu mak seupeurpeuet. Jadi lhèe per peuet tabagi ngon atra yup kali ngon atra wateuh. Bagi ngon peunyebut kali ngon peubilang. Nyoe matematik awai lôn. Ya, Pak. Meuteumé? Ya, Pak. Ya, mana? Hah? Kiban? Han teusalé. Kok cara taseuheh masalah, nak bèk bicah lé teubagi, nak siga bagi ju. Nak siga bagi. Nyan tujuan taseuheh. Nak siga bagi. Nyan ka lheueh meurat kan? Kiban dua langkah. Ibarat. Boci, boci uji, cina tinggai. Tinggai. Lhèe peuet ploh, 48. Keu lakoe 12. 48 takoh 12, lhèe nam. Ka. 48 takoh 12, lhèe nam. Ka, dari 36. Hah? Dari 36. Tinggai 36, 12 kali tajok lakoe. Tinggai 36. Dari 36 keu lakoe, keu mak, lapan. Tinggai 28. Keu aneuk, ha. Tinggai peuet. Tinggai peuet. Kiban? Bèk lé lôn pike lom, bèk lagèe nyan lé. Nyang mantong hék lom. Nyang mantong hék lom. Peuet lapan. Keu lakoe 12, 3 kali 4 12. Tinggai 36. Peuet lapan, 12, tinggai 36. Ka. 36. 36 bagi peuet. Padum? Sikureueng. Keu mak sikureueng. Hah? Keu mak sikureueng. 36 bagi peuet, keu mak sikureueng. Keu aneuk inong kali lhèe, 27. Kiban? Habéh kah? Ya, kala-kala. Bang dia peungot lôn. Ya, mbak. Ka lheueh rab dalam. Nyan ureueng bardeh nyan ka o.